Dan topik konversasyon ozordi, nou zwenn avek Minister Ledikasyon e nou zwenn son Direkter Zeneral pour Allied Education Services, Msye Cyril Pillay, kot nou pou koz lo en training e en senpozyonm ki pe ganny fer sa semenn pour nou koz en pti pe lo la. E sa semenn, sa training, sa senpozyonm, i pe ganny fer anba tenm Working Together to Raise Attainment for All Learners. Form parti nou konversasyon la bomaten e nou ava partisipe, nou ava koze, e la Msye Pillay in zwenn mwan, ou a kapab demann nou bann kestyon e sizesyon ki ou annan, anvoye, Msye Pillay i a klarifye e i ava reponn tou ou kestyon. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Pillay, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Tre byen. Byen pas wikenn? Wi, byen pase. Nou annan en pe travay pour fer, sirtou avek preparasyon sa training and symposium. Selman wikenn i fer pour poze, en? Me mon trouv letan pour poze. Trouv letan pour poze. Definitivman. Sa i byen, akoz apre ou pran lasemenn ankor, en lot 5 zour ankor ki a poze. Wi, ou bezwen refuel, parey dir. Ou bezwen refuel, akoz lespri osi bezwen son manze, bezwen repoze osi. Wi. Zisteman, nou pe koz lo sa training, senpozyonm ki konmanse apartir demen, e sa i pou ale diran lasemenn, e zot in swazir en tenm osi pour konmans, pour travay avek sa semenn. Petet annou konmans sa training, konmans koz lo sa training ki konmanse demen? Avan kekfwa ki mon koz direkteman lo sa training, mon krwar mon ti a kontan met li en pe dan konteks e eksplik en pti pe son kwa ki'n pous nou osi, en. An Fevriye sa lannen, mon krwar ti le 22 Fevriye, nou, savedir Minister Ledikasyon, nou ti fer en press conference avek tou bann, ek medya. E pandan sa press conference, nou ti prezant rezilta nasyonal, enternasyonal, performans bann zanfan dan nou bann lekol. E ensi byen ki school SALs. E pandan sa press conference, nou avek bann zournalis, nou'n diskit bokou lo performans, ki mannyer i ete. E nou ti fer en prononsman tre enportan. E ki nou ti dir, nou ti dir nou pou asize e nou pou analiz sa bann rezilta e dan en fason pli konkret, pli tanzib posib, nou pou tras en larout pour nou kapab anmenn amelyorasyon dan nou bann rezilta. E nou'n kit sa randevou. E sa la, pandan sa semenn, nou'n nobou, well, bann semenn avan, nou'n nobou met en tim ansanm, e en mwan, de mwan plito, e nou'n prepar sa training and symposium. E la, finalman, en promes byen delivre ki ganny atenn. Wi, vwala, vwala. Mon krwar i tre enportan, e keksoz ki mon tre satisfe, e nou'n dir nou pou fer en keksoz e nou pe fer li. Se sa ki zot ti anvi. E sa ki nou ti anvi. E nou anvi fer li byen. E nou pa anvi zis sa symposium, sa training, i vin en talk show. Non, nou anvi abouti. Nou anvi ki nou ganny rezilta. Akoz nou'n fer bann konferans, symposium avan. Me kekfwa en mank ki nou annan, se sa ki nou dir follow up. E sa kou nou pe fer sir ki i annan en follow up sistematik. Akoz en swivi, taler mon pou koz en pti pe pli elabore plis lo sa symposium. Byensir, sa ki nou le, nou le bann rekomandasyon ki pou ed nou kapab vwar ki mannyer nou kapab amelyor laprantisaz dan nou bann lenstitisyon skoler. Training apartir demen, li? Wi, training, nou, sa symposium, sa training, nou apel li training and symposium, i konmans apartir demen. E demen nou pou konmans avek training pour bann attainment leaders. Me kekfwa, mon krwar tre enportan, mon ti anvi fer kler en pti pe nou, Minister Ledikasyon, nou pozisyon, ler nou koz lo attainment. Avan ki mon, si ou permet mwan, avan ki mon al direk dan sa training, akoz i pou pli fasil pour nou kapab konverse. Minister Ledikasyon i regard attainment pa zis performans akademik bann zanfan. I danzere pour fer sa. Nou bezwen get attainment de fason, parey nou dir, olistik. Nou bezwen get bann size akademik, byensir, i tre enportan, akoz i prepar zot avek bann skills and knowledge pour zot kapab fer pli byen dan segonder. Me i annan bann lezot size ki tre enportan e osi enportan. Par egzanp, ledikasyon fizik, TE, Technology and Enterprise, the arts, e bann lezot size ki bann zanfan i fer. E sa bann lezot size osi, i annan attainment ladan. Nou regarde ki bann nivo zanfan i arive. I arive. Nou annan bann standar, nou annan bann lobzektif, nou annan sa ki nou apel osi bann attainment targets. Mon pa pe trouv sa mo Kreol pour attainment, bann nivo ki zanfan i bezwen arive. E en etidyan i bezwen devlop dan en fason olistik. E i pa kapab zis bon akademik, me i bezwen bon osi dan bann lezot size, dan bann lezot, parey nou dir, bann essential learning areas, akoz sa i tre enportan pour son lepanouisman. Prezan, pour retourn nou training, nou konmans training le, parey mon dir, demen, le 17. Le 17. E sa training ki konmans le 17, i pour bann, sa ki nou apel bann manm bann attainment team. Alor, ki nou'n vwar, dan bann lekol, zot annan en management. I annan head teacher, i annan deputy, i annan HOD, i annan subject coordinators, etc. E sa bann dimoun, zot rol, sirtou deputy studies, head teacher, sorry, deputy studies, subject coordinator, etc. Zot rol se pour monitor sa ki nou dir attainment. Pour regarde si bann zanfan pe akerir bann lobzektif ki nou'n set. E pour vwar ki mannyer bann zanfan pe performe e anmenn bann entervansyon. Zot pe fer sa. Me sa nouvo lapros, sa lanfaz ki nou pe mete, nou le ki zot, sa tim, zot kapab asiz ansanm pour zot get zot bann rezilta dan en fason sistematik, performans zot bann zanfan dan tou size, analiz sa bann lenformasyon ki zot gannyen, e pour pran bann desizyon ki, parey nou dir, i enform laprantisaz, pour ki zot kapab anmenn bann mezir korektiv pour ki bann zanfan i kapab amelyore. E parey mon dir, nou le zot fer sa de fason konsistan, de fason sistematik. E sa i pou kontinyen le 18. E pour fer sa, nou'n annan bokou diskisyon. Nou'n rod lasistans en expert dan assessment. E sa msye i apel Dokter Goran Lasendic. I baze Ostrali. I en msye ki nou travay avek li dan bann misyon IBE UNESCO. E i konn byen nou konteks. E in oparavan travay ek nou osi dan bann misyon ki'n vini, travay lo assessment. Alor nou'n anmenn li Sesel, son ekspertiz. Vwala, son ekspertiz, pour li kapab fasilit sa training avek nou bann manm attainment team. Wi, in fini arive, in vin ekspreseman pour sa. Apre, i pou osi delivre sa ki nou dir ki dan symposium en keynote address. Kot i pou koz bokou lo assessment, lo sa ki nou dir progresyon dan laprantisaz. E nou pou travay ansanm, nou pou reflesi ansanm pour nou gete ki mannyer nou kapab, parey nou dir sa tenm, i dir, "Working together to raise attainment for all learners." Nou pe travay ansanm, ansanm e lanfaz i for all learners. Nou pa le kit okenn zanfan deryer. Deryer. Zisteman, ou'n koz lo tenm, annou al en pti pe lo sa tenm, elabor en pti gin lo sa tenm. Working together to raise attainment for all learners. Sa tenm, zot ki'n swazir pour zot travay avek sa symposium. Byensir, eksplik nou ki zot le dir par sa. Sa tenm, mon krwar, pa mon krwar, mon konvenki, i en tenm ki tre for akoz, parey nou pe dir, mon fek dir working together. I pa vedir nou pa ti pe travay ansanm. Nou'n toultan travay ansanm, me i annan en nouvo lelan. E ler nou dir travay ansanm, nou pe dir pa zis Minister Ledikasyon, pa zis lekol, pa zis bann teachers. Nou annan paran. Nou bezwen, vwala, nou annan paran, nou annan tou bann lezot stakeholders. En keksoz ki mon ti a kontan presize. Sak zanfan dan en laklas i en, sa ki nou dir an Angle, i en potential human resource. E pe nenport kot i ete, dan lekol piblik, dan lekol prive, i en zanfan ki pou kontribye dan lekonomi pei. I pou al dan lanplwa e i pou fer son kontribisyon konman en sitwayen. E i nou devwar nou tou ansanm. I pa kapab zis Minister Ledikasyon, i bezwen tou dimoun ansanm, akoz, par egzanp, sekter prive, i benefisye avek bann etidyan ki sorti dan nou bann enstitisyon skoler. Pe nenport, prive ouswa piblik. E finalman, zot vin travay. Alor nou le tou dimoun i enplike pour nou kapab, parey nou dir, pour nou lev attainment nou bann zanfan. A sa pwen, mon anvi met lanfaz, ler nou dir lo tou etidyan. Ou konnen, i pa fasil, nou bann teachers pe fer en travay eksepsyonnel. I annan bokou difikilte, byensir, bokou defi, me mon tir sapo nou bann teachers, zot pe travay tre dir, i pa fasil. Me nou le ki sak etidyan, sak, ler en teacher i pran son lalis zanfan, i annan li 25 zanfan, tou sa 25 zanfan, zot non. Pa zis sa statistik 25, sak zanfan i bezwen eksperyans laprantisaz, i bezwen aprann lir, i bezwen ganny tou sa bann skills and knowledge pour li kapab devlope, pour li kapab, ler i vin adilt, pour li kapab fonksyonnen. Nou pa le kit okenn zanfan deryer, i enportan. E ou pou vwar pli tar ler mon koze, nou bezwen met nou en sistenm an plas kot nou kapab monitor, track sak zanfan dan sistenm. E kot i annan en group zanfan pa pe performen, nou bezwen annan bann entervansyon. Nou bezwen siport nou lekol, nou bezwen fer nou lekol for. Fer nou lekol for, donn zot sa kapasite. E se pour sa rezon ki nou pe fer sa training, pour ki nou bann dimoun, nou attainment team dan lekol, zot ava annan sa lekspertiz pour zot kapab analiz bann rezilta e pran bann desizyon vit. Nou pa pran bann desizyon alafen term pour dir, be, nou annan, vwala, en group zanfan ki pa'n arive atenn sa bann lobzektif, me nou fer li de fason sistematik. Tou le zour, tou le semenn, tou le de semenn, tou le mwan. E si sa i ganny fer de fason sistematik, byensir, i annan tou bann lezot keksoz ki vin an plas. Nou bann teachers pa kapab fer sa tousel. Nou bezwen, nou bann paran i bezwen travay avek nou. Nou bann lezot partner i bezwen travay avek nou. Akoz pour en zanfan fer byen laprantisaz, i pa, pour nou raise attainment, i pa zis selman ki sa zanfan i vini asiz dan laklas, me sa zanfan fodre i santi li osi konfortab. Konfortab, lo kote son devlopman, social development, i OK. Alor, i annan sa laspe pastoral osi, i annan sa laspe behavior management, konportman. Kot konportman osi, apre, pour zot tou en lantouraz. Vwala, i tou en lantouraz. I bezwen en, parey nou dir, en lager antoure. Lager antoure. Pour nou kapab atenn li. Vwala, pour nou travay ansanm. Akoz mon annan tou sa konviksyon ki nou annan nou teachers ki kapab, nou annan nou bann head teachers ki kapab, nou annan tou nou bann dimoun ki kapab. Me nou bezwen sey asize, met latet ansanm, me nou travay dan en fason sistematik, konsistan, e nou pou ganny sa rezilta. Alafen di zour, ler nou pe gete, zot oule met en sistenm an plas ki kordonnen e ki tou dimoun i lo menm paz. Definitivman. I bezwen en sistenm ki kordonnen. Minister Ledikasyon, headquarters, i annan son rol pour zwe. E avek sa ki nou pe dir school autonomy, avek desantralizasyon, nou donn lekol plis sa, i tre enportan. Nou bezwen donn lekol sa lespas pour li kapab et kreativ, pour li met an plas bann striktir, pour li trouv bann nouvo fason, bann linisyativ, pour li vwar ki mannyer i adapte sa curriculum, pour li kapab elev nivo son bann zanfan. Lekol, vwala, lekol i bezwen sa lespas, e nou, nou le nou bann lekol i vin kreativ pour kapab, e nou konnen nou bann head teacher i kapab fer sa. Nou konnen nou leadership dan lekol i kapab fer sa. Nou bezwen anmenn sa sipor, nou bezwen pous zot. E avek sa nouvo plan stratezik Minister Ledikasyon, anba leadership nou minis, mon tre optimis, tre, tre, i annan en loptimis ki tre o, ki nou pou kapab elev attainment dan tou nou bann lenstitisyon skoler. Nou pe koz zis lekol piblik la, what about bann lekol prive? A, bon kestyon. Sa bann zanfan ki nou pe travay avek, i bann zanfan Seselwa. Nou annan osi bann zanfan etranze. Me i bann etidyan ki dan nou pei osi. So, zot dan ledikasyon. Wi, parey mon dir, bann zanfan ki lekol International School, ki lekol Independence School, ki lekol Fransez, Vijay, zot finalman, zot, bokou zot, zot al liniversite ansanm avek nou bann zanfan dan public schools. E bokou zot Seselwa. E bokou zot, zot Seselwa, kot zot retournen, laplipar. Zot tou, zot retourn Sesel pour vin travay pour nou pei. Alor, i annan, si Independence School i fer son bout, International School, e finalman, nou, sa ki enportan, se Sesel. Sesel i benefis avek en sistenm ledikasyon, avek bann sitwayen, avek bann etidyan ki kapab, pour kapab anmenn nou pei devan. Akoz attainment li, ler ou regarde, i amelyor sa ki nou dir life chances. Mon krwar i souzantandi ki mannyer ou fer dan ou letid, i donn en bon ledikasyon, ki mannyer ou pou fer osi dan ou travay. Me tre enportan, latitid i tre enportan. So, parey mon pe dir, par egzanp, ler nou pe koz PSE, i en size enportan kot nou bezwen ankadre nou zanfan pour annan sa bon dispozisyon, pour annan sa bon latitid, pour li kapab fer byen osi dan son letid. E tousala, letan ou gete senpozyonm, zot war i annan en merit prezan ki zot pe fer sa. Ki rol paran ladan, dan tousala? Tre bon kestyon. Paran i annan en rol, paran i annan en rol primordyal. E pour sa senpozyonm, nou'n fer lespas kot nou, i annan en sub-theme kot nou pou gete ki mannyer bann stakeholders, akoz paran i en stakeholder tre enportan, i travay ansanm. Nou bann etidyan, zot vin lekol 8 er ziska 3 er, 2 er edmi, me zot retourn dan lakour. E ler zot dan lakour, pa bann teacher, pa Minister Ledikasyon ki siperviz zot. Se paran, en? Se paran. Paran i annan en rol tre enportan. Me nou'n vwar pandan COVID, ki mannyer nou bann paran in montre nou ki zot kapab zwe en rol dan laprantisaz zot zanfan. Nou, nou le ki nou bann paran i angaze. Zot montre zot responsabilite. Vwala, zot angaze dan ledikasyon zot zanfan. I tre byen zot vin lekol, zot vin anmenn goute, zot zwenn mis. Me fodre zot, wi, zwenn mis, fodre zot kapab asize osi avek teacher. E lekol i bezwen kree sa lanvironnman ki paran i kapab vini pour vin koz lo attainment son zanfan. E fodre nou pa per, akoz paran, i normal, i kapab challenge nou, i kapab demann nou akoz i koumsa. E sa i tre byen, sa i an bonn sante. Akoz paran i enterese avek performans son bann zanfan. Alor, paran i en partner kle, e nou pou bezwen kontinyen travay avek nou bann paran pour ki zot enplike e pour ki zot pran laprantisaz zot bann zanfan, attainment zot bann zanfan serye. Souvandfwa, si ou permet mwan, nou war bann paran, ler zanfan i konmans lekol lakres, P1, P2, zot tre, tre enterese. Me apre nou war sa lentere i tonm en pe. So nou le ki sa lentere i konsistan. Akoz ou, as en paran, ou pou fyer ler ou zanfan in fer byen dan son letid, in devlop byen, e i kapab ganny en travay, e i kapab kontribye dan lekonomi nou pei. En teks ki tonbe, Msye Pillay, i dir, bonzour Carol, kan minister pou konmans annan teachers pour special needs pour Praslin, pour bann slow learner? Mon mazinen tan ou'n dir pa pe kit personn deryer, i mazin Praslin i annan bann slow learner, i paret. E sa i pous mwan pour koz lo en pti keksoz enportan. E an menm tan, apre mon ava reponn sa paran. Avek sa lanfaz pour nou elev attainment, parey mon dir, nou pe revwar nou sa ki nou apel nou rezim evalyasyon. Nou pe revwar ki mannyer nou fonksyonnen, ki mannyer nou evalye bann zanfan. Nou pe revwar nou curriculum, content. Nou ti koz bokou lo sa lo press conference. E en nouvo keksoz ki nou anvi fer, nou anvi anmenn en model, revwar e anmenn en nouvo model, sa ki nou apel Special Education Needs and Disabilities. Nou pa le, parey nou dir, nou dir all learners, bann zanfan ki annan difikilte laprantisaz, nou bezwen anmenn sa sipor, nou bezwen anmenn sa entervansyon sistematik pour permet sa zanfan, pe nenport son difikilte, pour li eksperyans laprantisaz. E ler i kit lekol, i annan sa konesans e sa bann konpetans de baz pour li kapab fonksyonnen konman en sitwayen. I akoz i en vizyon long term. E pour sa kestyon sa paran, zis remind mwan en pti moman. I dir, kan ki minister pou konmans annan teachers pour special needs pour Praslin, pour bann slow learners? OK, pour le moman, nou bann teachers, zot, dan zot training, zot ganny ekspoze avek special needs. Ki mannyer zot pou travay avek bann zanfan ki annan diferan difikilte, ki mannyer zot pou konpran learning style sa bann zanfan. Me petet nou kapab fer bokou plis. Deza dan training kot site, sa i part and parcel of zot formasyon. Selman, nou napa en teacher ki spesyaliz, me sa ki nou annan, nou annan en Special Education Needs Coordinator. Dan sak lekol, nou annan en Special Needs Education Coordinator. E en lanfaz ki nou'n fer la depi komansman lannen, nou'n konmans training sistematik pour tou bann Special Education Needs Coordinator, kot nou'n travay ek zot bokou ki mannyer pour devlop sa ki nou apel Individual Educational Program, IEP. Kot zot fer en plan, kot zot reserse, e zot annan bann entervansyon tanzib, dan en fason konkret, pour zot travay ek bann zanfan ki annan serten difikilte laprantisaz. So, i annan bann special education needs coordinator. Me mon krwar, i annan lespas pour nou kapab fer bokou plis formasyon, konpran bokou pli byen nou konteks, kot i konsern special education needs and disabilities. Nou minis i angaze, mon krwar en keksoz ki tre pros ek son leker, i angaze pour fer sir ki nou annan en model special education needs and disabilities ki permet lepanouisman tou bann zanfan. Dayer, special education needs, ler nou koz sa, i pa zis bann zanfan ki annan difikilte laprantisaz. En zanfan ki pe score, pou donn en legzanp, ki pe score 0 a 20, i osi, e en zanfan ki score 90 a 100, i osi en problenm, akoz kekfwa i pa pe ganny challenge ase. Menm nou bann gifted students, nou bann zanfan anler, zot kapab en special needs. Fodre nou konpran the concept. E nou bezwen rod fason pour nou travay avek tou nou zanfan, e dan en fason inclusive. E ou pou vwar from bann sub-theme, nou annan en sub-theme ki apel Inclusivity for Attainment. Akoz nou bezwen dan en fason inkliziv, en fason anmenn tou bann zanfan ansanm, malgre zot diferan difikilte, pour nou fer sir ki zot epanouir, pour nou fer sir ki zot eksperyans laprantisaz. Nou reste lo sa senpozyonm ki pou ganny fer apartir demen. Ou konnen laprantisaz i evolye e toultan pou annan nouvo keksoz ki pou ganny enplike letan ou gete? I fini, i pou fini la sa sesyon oubyen i pou annan swivi? Ah, bon kestyon. Parey mon'n dir, fodre nou anvi la sa kou ganny li byen. Sa symposium ki nou pe fer, sa training, nou le ki nou kontinyen. E i annan propozisyon ki nou zwenn dan 2 an pour nou fer en, sa ki nou dir en stock taking pour nou war kot nou'n ale. Sa, avek sa symposium, i pou annan, parey mon dir, i annan sa keynote address. Byensir, nou pou annan nou minis ki pou adres nou lo attainment. Nou annan sa keynote address. Apre, nou pou get en pti pe trends in performance ki mannyer i ete. E i pou annan trwa lekol, en. Nou'n selekte trwa lekol. I annan lekol Takamaka. Lekol Takamaka i en lekol ki'n tradisyonnelman, pour en bon pe lannen, in annan en bon nivo attainment. E i annan bann lezot lekol osi ki koumsa. Me selman nou'n swazir Takamaka, nou'n vwar ki i annan toultan sa kontinyasyon, sa konsistans. Alor, Takamaka pou share en pe ki zot fer, ki sa mazik ki annan laba ki permet bann zanfan i atenn. Performans i reste adekwa. Wi. E la nou pa pe montre okenn favoritism. Tou nou lekol pe fer zefor. E i pou annan osi lekol Mont Fleuri Segonder, ki pou prezant nou osi ki mannyer zot pe travay ansanm, ki mannyer zot organiz zot o nivo leadership, o nivo bann diferan striktir pour zot kapab elev attainment. E nou'n osi enkli en lekol prive, international school, pour donn nou osi en perspektiv lekol prive. Kwa ki zot fer. Alor, i tre enteresan akoz nou annan lekol prive ek lekol, sa, wi, wi. E pour reponn ou kestyon vitman, ki nou pou vwar apre, par egzanp, pour son le 20, nou pou al dan deba. Nou pou annan deba lo, i annan sis sub-themes. I annan assessment in learning, use of data for intervention strategies, involvement of stakeholders in raising attainment, the role of the teacher in learners' attainment, tre enportan, the learner's role in their own attainment, inclusivity for attainment. E son apremidi le 20, la nou pou prezant bann rekomandasyon. E sa bann rekomandasyon, nou pou vwar ki mannyer nou met zot dan nou plan, akoz sa bann rekomandasyon nou pa kapab les zot perdi, i pou bezwen ganny enplimante. E nou pou enplimant sa bann rekomandasyon, e nou pou monitor, nou pou travay ek lekol, akoz la nou annan en striktir, nou toultan annan striktir, me avek sa nouvo striktir ki nou annan, par egzanp, nou annan sa ki nou apel bann strategic priorities, e bokou sa bann rekomandasyon, mon panse, i pou lye avek sa bann priyorite, e pou annan diferan divizyon, e la, i pou annan en monitoring, i pou annan sipor, nou pou anmenn resours pour nou enplimant sa bann rekomandasyon. E nou ava zwenn, kekfwa apre 6 mwan pour nou vwar ki mannyer nou pe ale, apre, a lafen lannen, e apre nou ava zwenn, posibilite nou ava annan en lot symposium pour nou take stock lo sa bann rekomandasyon ki nou'n dir, parey nou dir, ki mannyer nou'n enplimant zot, ki'n abouti. Akoz parey mon dir, nou pa anvi sa i vin zis en talk show. I bezwen annan en sanzman. I bezwen aport fri tou. I bezwen aport fri. Akoz nou bezwen annan en vizyon e nou bezwen kler kwa ki nou anvi a lafen di zour. De teks pour ou ki'n teks nou, ki'n demann lekol Baie Ste Anne, mon pou pas ou kestyon avek ou konsern avek Msye Pillay letan i termin nou topik konversasyon regarding sa ki ou'n dir nou, akoz i pa lo sa topik ki nou pe koz lo la. De zot, zot konnen lekel zot, zot toulede, zot kestyon, letan Msye Pillay i terminen la, mon pou donn li zot kestyon, i ava abord sa size o nivo minister, e apre, kapab ganny kontak avek zot, zis pour fer swivi lo la, zis akoz i pa pe antre dan nou topik la bomaten. Nou'n koz lo aplike, mon sezi sa mo aplike, enplimante, li menm, bann partisipan ki'n aprann, i annan zot leaders, bann learners, dan tou diferan lekol, i annan bann lantouraz, HOD, you name it, deputy, lot, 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 keksoz ki ganny aplike. Aprezan, ki mannyer zot brainstorm lo la? Eski i pou form parti de sa symposium? OK, dan sa symposium, be, dayer dan training ki nou pe al annan, nou le ki sa training, ki mannyer nou devlop li, ki mannyer sa msye in travay lo la, i pou, parey nou dir, tre pratik. I pou permet bann dimoun, bann partisipan, akoz nou annan en manm attainment leader dan sak lekol ki pou attend sa training. E i pou permet zot, dan en fason byen pratik, pour zot asize, pour zot get zot rezilta, pour zot get bann learning progression, parey nou dir, e vwar bann trend, vwar bann difikilte, akoz apre ler zot pou retourn dan lekol, zot pou bezwen annan en plan, mon mazinen, lo ki mannyer zot pou analiz zot bann rezilta, e ki mannyer, dan en fason, mon servi sa mo sistematik, akoz ou pa kapab fer sa en bo zour ou leve, ou dir, "Atann, nou get rezilta." Rezilta ou bezwen swiv li toulezour. Ou bezwen vwar ki pe arive, e kot ou vwar i annan bann keksoz ki pa pe mars byen, ou pran aksyon. Ou annan sa ki nou dir parey bann corrective measures pour sa. E vwala kot son aplikasyon i vini. I vini. E parey mon'n koz lo bann sub-themes, si nou koz lo assessment in learning, so, mon mazinen pou annan en kantite deba. I annan bokou koze konmela, well, en pe lontan, nou pa pe koz zis assessment, mon pa pe trouv sa mo Kreol, en, of learning, nou pe koz assessment for learning. Ki mannyer nou servi assessment pour nou kapab amelyor laprantisaz? Savedir, ki mannyer bann lenformasyon ki nou gannyen, nou anmenn li dan nou teaching pour nou kapab amelyor laprantisaz. E pou annan bokou diskisyon lo la. E vwala kot i ava annan sa laplikasyon. E i annan en lot tenm, use of data for intervention strategies. Lekol, Minister Ledikasyon, nou annan en kantite data, nou. Kantite. Me ki mannyer nou servi sa bann data dan en fason tre entelizan pour dir, be, vwala, vwala desizyon ki mon pou fer. Ou konnen, lekol i parey en biznes. Egzakteman. Zis parey en biznes, li i get son, i fer son marketing, i get son bann trend, i war son bann prodwi pa pe vann, oubyen i war son bann dimoun pa prodiktif. I pa kapab kontinyen koumsa. Akoz i pa kapab kontinyen? I pa pou fer profi. I trouv son defayans kote? I trouv son defayans. Alor, dan sa menm loptik, lekol i pa neseserman fer profi per se, me i bezwen fer sir ki sak son bann learner i succeed. E kot i war defayans, i bezwen entervenir, i bezwen annan bann entervansyon. E nou konpran parler lekol kekfwa napa sa kapasite pour fer li, be nou, nou bezwen vwar bann lezot striktir an plas. Par egzanp, la nou annan Seychelles Institute of Teacher Education, nou bezwen vwar ki mannyer nou travay ansanm, akoz osi zot annan bokou lekspertiz, ki mannyer nou kapab adres bann defayans. Me atansyon, nou annan osi Liniversite Sesel, ki mannyer nou kapab travay ek zot osi pour nou adres bann defayans. Akoz ler ou adres bann, dan mon leksperyans konman head teacher, ler ou war i annan en performans, i pa zis, fodre nou pa get zis nimero, en. Se pa de trwa manrmay in ganny 10, 15, 20. Nou bezwen get the story behind the number. Vwala, vwala. Ki sa zistwar par deryer sa nimero? La, ler ou a get bann learning progression, ou pou war, be, an term sa bann attainment target, sa zanfan pa kapab fer sa, i pa pe ariv lo sa. La, prezan ou adres, ou bezwen al gete kote ou konmanse, parey nou dir, the root of the problem, ou konmans adres kot i annan difikilte, e progresivman, ou fer li. E parey mon dir, mon konn byen nou bann head teachers, nou konn bann teachers, nou annan sa kapasite, me nou bezwen travay dan en fason pli sistematik, pli konsistan, e nou kapab fer li. Msye Pillay, mon byen kontan. Ou'n fer letan, mon konnen ou bizi, parey ou dir mwan bomaten, wi, ou latet i lour, ou annan isi, ou annan laba, ou pe al bizi. Mon pa pou gard ou pli lontan ki sa, mon konnen ou pou bizi avek sa senpozyonm, sa training ki fer demen. Me selman mon kontan ou'n pas en pti kou, ou'n donn nou en pti pe detay lo ki pe pase pandan sa semenn la, sa senpozyonm ki zot pe fer ansanm ek sa training diran sa semenn, e zot annan en dimoun ki pe vin fasilit sa progranm pour zot. Mon swete ki i aport fri, zot kapab sirmont zot bann defi, e pourkwa pa war zot en trou pour mont pli o, sirmont bann keksoz ki zot vwar i ankor en defayans, si zot pa kapab amelyore. Mersi pour fer letan la bomaten. Mersi. Kekfwa zis en pti mo vitman, nou, parey nou dir sa tenm i dir "Working together to raise attainment for all learners". Mon lans en lapel avek tou dimoun. Annou travay ansanm pour nou kapab amelyor attainment dan nou bann lenstitisyon skoler. Akoz finalman, se nou benefisye konman en pei. Ler nou zanfan i fer byen, mon krwar i annan en serten lafyerte. E i enportan ki nou tou nou konsernen avek performans sak nou zanfan. Parey Angle i dir, each and every learner, sak zanfan i konte dan nou sistenm. Akoz nou pa kapab les en group zanfan pa ganny sa konpetans ki bezwen pour li kapab devlope pli tar, pour li fer son letid segonder. E parey mon'n dir, pour mwan, menm pti zanfan dan lakres, ou pe gete, i en potential human resource. E ki mannyer nou pou groom li, mannyer nou pou fer sa travay pour ki finalman ler i kit lekol, ler i kit pos segonder, ler i kit liniversite, i annan tou sa bagaz pour li fer son kontribisyon. Mon krwar sa rezondet nou anvoy en zanfan lekol. Egzakteman. Pour li kapab kontribye. Me nou pa kapab pa donn li sa ki bezwen pour li kapab fer sa kontribisyon. Lo sa not, mon remersye ou bokou. Mersi. E se zot ki larelev osi pour demen, en. Nou tou dimoun, anfen, dir ou, ler ou pe vye, ou pe ale, ou pe ale, en. Definitivman. Msye Pillay, mersi bokou. E travay la, mon konnen, me selman bon kouraz, mon konnen ou pou fer li sa. Bon kouraz e bonn kontinyasyon.